tong Shillong Teer ker Kokborok channel narong lamso narok tak phana ni channel subscribe kaya please subscribe kaya ready tai bell icon click kaya narok notification manager kaya tundi tai ano support kaya bele ke hambai okay eto din pore ang tini hain narong bagai video senal matoka tamon kaya ang kisa busy tongmani bagai ang video khlai rimali narok no ai pana kha khao narok je isa kai thungai success panong kha ba loss panong kha hingkai tini ni salo narok no ang target rina thangai tini 9 tarik 6 March 2023 o rini narok no house rinai tai guti rinai hingkai house tai guti narok success wngkha khangdi hingkai o saptao weekly number nang rimania ang noka je shonibar ni simi program wngmani bagui hingkai mia phuru je program paio ang bagui tini video chengnani chengkha hingkai puila norok no rinai guti norok chajak tangkhai guti no play khai mano hingkai guti wngkha norok no rinai 17 78 12 22 14 47 তারপরে 66 40 ke 94 tamani ke 49 ulta khai pana rimano awan bagai 94 ke 40 bu ulta khai rimano awan bagai hingkai 13 kaisa thungdi 24 42 kaisa thungdi tarpore 23 bu thungdi 41 bu thungdi 28 bu thungdi 9 tarik khana onba 09 kaisa thungdi tarpore 25 thungdi 27 thungdi tarpore 29 norok chajak khangka abono play khaidi hingkai norok chajak yakhai play ta khaidi hingkai tabuk no special number wngkha de khwnani salo sorry tini ni salo special number wngkha de norok ni bagui tini ni salo norok bagui special number wngkha de norok special number norok chajakhai play khaidi 35 83 33 34 31 36 32 তারপরে 32 84 82 তারপর 87 তারপরে 87 asungno norok chajak khangka abono play khaimano hingkai tini ni sala house tai ending house wngkha de norok bagui rinai ang norok je house thungnani chajaknai ro house thungdi hingkai tini sala wngkha 3 tai 8 no important khaio aboni bisingo one house kaisa extra norok thungna muchukhe thungui mano hingkai ani hisabo khwnani sala 3 tai 8 house o phai mano hingkai norok no ang kwbang house ending bo riya hingkai kwbang guti bo riya norok chajak khangkhe play khlaidi ar chajak yakhai play ta khaidi hingkai norok jodi chajagui tongkha hingkai video no like kaisa khai ready hingkai je subscribe khaya rok subscribe khai support khai hingkai je support khai rok no tini jorao belai hambai mario norok support khai tongma bagai angbo norok no asuk jora tei guti rui mano hingkai norok thungdi hingkai success wngkhai bo wngkha jodi success wngya hingke comment khai sadi hingkai norok tini salo 5 taka khe thungdi 5 taka khe play khaidi hingkai jodi tini salo norok ni jodi 5 taka khe loss chalkha hingkai norok no next go ang busukai thungnai abo norok no sairi wano hingkai tini bagai asungno jotono no pong kaham hingkai hambai।